Bon, esei ta un tristesa hopi amargo ku nos propio gobièrnu i parlamento tambe a permití pa nos hendenan keda biba den kasnan kibrá i putrí, siendo ku e plaka di mantenshon ta bai pa Fundashon Kas Popular i nada no tabata wòrdu hasí. Anto ta p'esei nos a bisa ku a base di tur e desperfektonan, e negligenshanan permisibel hasí dor di Fundashon Kas Popular sostené pa gobièrnu, ta p'esei nos ta papia semper di traspaso di kasnan di pueblo. Anto traspaso esei ta nifiká si bo ta hustu, anto ora i tur e benefisionan adishonal ku hendenan tin ku haña ora kabi traspasá e kasnan tambe lo mester kompañá e traspaso di kasnan di pueblo. Kiko ta e akuerdo ku Fundashon E Hende a yega na dje ku Gabinete Pisas, mirando ku Fundashon E Hende no ta un fundashon di awor? Bon, nos nos a yega na un akuerdo vasto, anto esei ta ku Minister Presidente a duna nos un tarea, e tarea ta ku nos mester duna nos keho ampliamente por eskrito serka nan, nos mester entregá esei, anto a base di esei e Konseho di Minister ta bai lanta e grupo di trabou di kual ampliamente nos ta bai wòrdu enbolbí den tur e bai-bin. Anto esei e Dokumentashon ei, despues ku nos a bai internamente, anto a base di konseho di nos huristanan, anto ku esnan ku ta sostené nos komo konsehero, nos ta nos a tuma tempu pa traha un dokumento adaptá, pasobra entre otro segun e añanan ta transkurí e E hoop di e monton di hende di kehonan ta bira ora pa ora mas haltu, mas mahos. Anto ora nos ta tuma e oportunidat pa nos buta tur aserka, anto nos ta entreg'é esei e siman aki. Nos ta kaba di formalis'é, anto nos ta entreg'é e siman aki.